Нӕ республикӕйы цӕрджытӕй, ӕвӕццӕгӕн, иу дӕр ахӕм нӕ разындзӕн, Куыртта ӕмӕ Тӕгайы мӕсыгыл кӕй цӕст не рхӕцыд. Амад у бӕрзонд ран Куырттаты комы. Цӕуы йыл цалдӕр ӕнусы. Фӕстаг азты уыди заууат уавӕры. Тӕссаг ын уыд ныккӕлынӕй. Йе сцалцӕг кӕнын йӕхимӕ райста Бӕрзыхъӕуӕй рацӕуӕг Гуыриаты Владимир. Арӕзтадон куыстытӕ историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объектыл кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты. Мӕсыг ныффидар кодтой. Йӕ рацарӕзты проектыл бакуыстой специалисттӕ. Афойнадыл куыстытӕ куы нӕ райдыдтаиккой, уӕд хохы фидауцӕй баззадаид ӕрмӕстдӕр дуртӕ. Уымӕй уӕлдай ма Владимир фидӕны фӕнд кӕны иннӕ мӕсыг дӕр рацаразын. Ис фыццаджы фарсмӕ, ӕмӕ йӕ уавӕр уымӕн дӕр хуыздӕр нӕу. Куыстытӕ куы фӕуой, уӕд ахъуыды кӕндзысты туристон комплексӕн бындур сӕвӕрыныл дӕр. Гуриаты Валодя ссыди та Красноярскӕй ӕмӕ йӕ ардӕм иумӕ ӕрбацыдыстӕм, фенын ӕй кодтон. Емӕ загъта, Яй махӕн раст нӕ уыдзӕни, кӕцы мӕсыг куы ныккӕла, ӕмӕ йыл бацархайын хъӕуы, цӕмӕй йӕ бахъахъхъӕнӕм.